definitivamente, dependiendo de la edad de presentación, si es en niños, lo que baja mucho es la calidad del sueño en los niños, entonces se presenta mucho cansancio a nivel diurno, un mal rendimiento escolar, el niño tiene un comportamiento como un poquito más hiperactivo durante el día. Entonces por ahí no podríamos decir que es peligroso, sino como que afecta la calidad de vida del paciente. En adultos es diferente. En adultos, si el paciente tiene factores de riesgo, como por ejemplo obesidad, que ellos presentan ronquido con mucha frecuencia, hipertensión, diabetes o alguna alteración anatómica, el ronquido le puede llegar a producir problemas como una hipertensión pulmonar, microinfartos cerebrales, que eso me puede llevar a una demencia senil. Por supuesto que también la mala calidad del sueño, el mal rendimiento en el trabajo, cefaleas o dolores de cabeza frecuentes o constantes. Entonces sí es bueno hacerse una valoración con respecto a buscar la causa del ronquido, que por lo general casi siempre tiene solución, ya sea con tratamiento médico o tratamiento quirúrgico, pero sí es importante hacerse ver, porque realmente en adultos sí es un poco riesgoso el roncar y no tratarse.